Hello, the Chin Post online speaking class tu na kan ngut kanin tlai na. Hi ka class a hin ni fitin kan kal na ka si se kan thudir na ka si se kan men ngai mi help ngai mi bia pol na kha mrang holin kan chong tin na lai ke ma chu sung ke se ame sabik a hal kan du na bia kan chim tika upa pol sim bia kan chim dan le kan hoi kom sim pe chim dan kha alo na ma kha alo bak na lo ma ban tuk phunin kha mrang hol zong a formal language la informal language tin a ombe formal language te mi to upabul sim bi chindam ban to kha se upabul sim bia kan chima chun thai anomi ngai anomi bia da kha kan chimna ma ban to phanin chon informal language te mi to kan hoi kom sim bi chindam ban to kha se kan thai ngal cha kan hoi kom sim bia kan chim si sia chun azang e pressure zong kha a lau ta o se formal language la informal language adan nak sun ne fyang lai ta ra chan nak ka ngai atu ni to greeting and introducing topic in kan chong ti na lai greeting te mi to mi pakhat khat ha kan i thon bek te ka bisham thok na ka kan hun mi bia pu kha se for example hello nadam mo taben tu pu kha se introducing te mi to kan thaiba lomi strangers pol ha thaingal na kan to te ka kan hun mi pu kha se lai informal language la formal language apan ni ning in krak men lai hello good morning. My name's Song. What's your name? My name's Emma. It's nice to meet you, Song. It's lovely to meet you too. How are you today? I'm fine, thanks. And yourself? I'm fine, thanks for asking. Emma, may I introduce my colleague, Anna? Hello, Anna. How are you? I'm great, Emma. How about you? I'm very well. Hey, I'm Song. What's yours? Emma. Good to see you, Song. Yeah, you too. How are things? Pretty good. And you? Not bad. Oh, Emma, this is my friend Anna. Anna, this is Emma. Yo, Anna. Hi, what's up? So far so good. And you? Feeling good. Zai tik chana da formal greeting and introducing kam hen lai zai tik chana da informal da kam hen lai ti thai ne du asia khan chun situation ti kharak zau cham kau important situation pol asami rian taban tok meeting taban tok phun class taban tok a naton mi asia khan chun formal greeting and introducing kharak manglo birthday party show taban tuk phun a naton mi asisia khan chun informal greeting and introducing khan nam han kho greeting and introducing the topic a ama le achini ningen mandan na chem lai tia ro chanak ka ngai azar futing dik ni tong chan na lai kalum tok